Isa pa, makukuha mo na. Konting atras. Konti pa. Oh, tama na. Babagsak ka na, sige. Okay. Power. Diba? Bibitaw ka, kuya. Konti na lang, kuya, ikuha na eh. Sige pa. Sige. Yan. Yun. Sige ba, akit na. Yun. Konti na lang, sige. Ayun na. Oh, konti na lang. Tama na, atake na lang. Yung power kanina, okay na sana. May winch naman, kuya, para hindi na mahirapan to. Tali na lang yan. Kaya wag din lang bitawan yung power. Isa pa. Oh. Tama na. Babagsak ka. Okay. Sige, kuya, bigyan mo. Oh! Yan na. Hindi na kinaya, winch na. Hatak. Hatak na, kuya, masira to. May tali naman to sa harapan eh.